Sí, ¿qué tal? Muy buen día, tengas bendiciones para ti. Pues acá andamos por la comunidad de Necozcla, en este bosquecito. Miren qué chulada. Gracias por acompañarme en las aventuras, por visitar el canal y por tu compañía a través de este video. Saludos cordiales, Dios te bendiga. Hasta la próxima.